Dove ristorante? Cucina. Un prato per la luna. Dove, bravo. No aveva tanto da spendere. Alex, sì. 20 do 8.